Salvetes odales. Hodie vobis locum ex Ciceronis opere quod de officiis scripsit recitabo. Est ex libro tertio de sumptus. Caveat emptor. Gaius Canius, eques Romanus, nec in et satis litteratus, cum se siracusas oti andi, ut ipse dicere solebat, non negoti andi causa contulisset, dictitabat se hortulanos aliquos emere velle quo inuitare amicos et ubi se oblectare sine interpellationibus posset quod cum per crebuisset ei quidam qui argentariam facere Syracusis venales quidam se hortos non haber sed licere uti canio si vellet ut suis et simul ad cenam hominem in hortos in vitavit in posterum diem. Cum ille promi sisset, tum pytius, qui esset, ut argentarius, apud omnes ordines gratiosus, piscatores ad se convocavit, et abiis petivit, ut ante suos hortulos postridie piscarentur, dixitque quid eos facere vellet. Ad cenam tempori venit canius, opipare ab apparatum convivium cum barum ante oculos multitudo pro se quisque quod caperat afferebat ante pedes spyti pisces abjicie bantur tum canius quae so inquit quid est hoc pyti tantum ne piscium tantum ne cum et ille quid mirum inquit Hoc loco est Syracusis, quid quid est piscium, hic aquatio. Hac villa isti carere non possunt. In census canius cupiditate, contendita apytio ut venderet. Gravate ille primo. Quid multa, impetrat. Emit homo cupidus et locuples tanti quanti pytius voluit et emit instructos. Nomina facit, negotium conficit. Invitat Canius postridie familiares suos. Venit ipse mature. Scalmum nullum videt. Quaerit ex proximo vicino, num feriae quaedam piscatorum essent, quod eos nullos videret. Nullae, quod sciam ille. Sed hic piscari nulli solent itaque heri mirabar quid accidisset. disset. Stomacari canius, sed quid faceret? Non domenim gaius equilius, collega et familiaris meus, pro tulerat de dolo malo formulas. In quibus ipsis, cum ex eo quaere retur, quid esset dolus malus? Respondebat, cum esset aliud simulatum, aliud actum. Quid gens etis? Est satis uh, lepidus locus. Si vultis alia huius generis audire, potestis adire latinitium.com. Tantum st. Bene valete.